Hello, KS Lian Channel panin hong muak kik leuleu ing ei. Tuni-in ah leitung galvai i gensuk ding ah pen Ukraine le Russia gal kidona pen khawl thei ding dinmun tung ta hi ci-in ah media pawlkhatte in a gen maw. Zelensky in ah a sabuai tung kihona a gal daih theih nading, galven theih nading thukimna nei ta hi cih media pawlkhatte i gennate kikum suk khawm, gen suk khawm nei le maw, a patpat a tawp dong hong ngaihsak un cih hong ensak tangtang, thangpi tangtangte tungah hong ngen nuam ing ei le maw, kipan suk ni ei le. Ukraine pen NATO a phoih uan mate, NATO gam kipawlna sungah Russia in a phalna mate, ama i lungkim bangin ah Ukraine te ut bangin ah NATO gamah lut theihna a ngah zenzen a le pen Ukraine lam pan bang gen hiam cih leh Russia te in ah tua tu laitakin ah amau i ngah laitak mate, Russia te i a teng paihsa ci ni, a ngahsa uh khua leitangte pen Ukraine te in ah a vekin ah pia ding uh hi ci-in ah Ukraine lam panin ah thukim uh hi ci hi. Tua bek tham loh, hih thu kikupna tua i gen, Russia te in ah amau i nemi, amau i tengsa teng ngah ding, Ukraine te pen NATO kipawlkhawm te in ah te kiangah lut thei ding, tua gel thu kikupna nei in ah thukimna neih ding pen Zelensky mate Ukraine lam panin ah amau a baihsa in ah om hi ci. Hih vai-ah media lam panin ah genna tuamtuamte bang nei beh lai uh hiam? Zelensky i ama i teel ding nam nih teekah khatna in ah bang hiam cih leh NATO gam sungah lut dingin ah, hih ama i a phoih uh en, ama i kipawlpih NATO gam, Europe gam khempeuh te in ah Ukraine te i gam sung pen security mate, longchongji pen nasia takin a nei zo ding hi cih ama i upna hi ve. Ukraine pen NATO gam sungah lut leh pen Russia bangzah takin a heh ding. Hih hang mah in ah zong gal amau nasia takin a kum thum val bang a kidona uh hih hang mah hi maw, tamzaw. Tua dina i gensa mah bangin ah Ukraine lam panin ah NATO gam lut thei hen la, Russia te in ah amau i laksa teng ngah ding cih bangin kiho theihna nei le zong pen Zelensky a ut ta ci-in ah a kigen maw. Tua hi in ah hih NATO gam sungah lut theih lohna nei zenzen hi leh cih ama i a kidal nading ci leh ama i ngaihsutna khat ah tua i gensa teng maw. A nihna ah pen bang hiam cih leh, hih NATO gamah lut lo ding hi leh pen aman bang gen hiam cih leh a nuclear a gol a neu mate, a zenzen in ah hih nuclear pen bawl zo ding hiam ci-in ah a gen pawlkhat om maw. Ahi zong a beisa hun sungah pen aman hih a leitung bupi thukhun ci dih a, tua tawh kizui in aman nuclear mate, Ukraine te in ah nuclear neih loh dingin ah a sai a thu khin uh hi ve maw. Tua hi in ah hih nuclear vai ah pen a sai a thu khin uh hi mah bangin ah hih nuclear bawl zenzen leh Putin in a nungin bang gen hiam cih leh nuclear na bawl zenzen uh leh pen ko i van neihte, galvan teng khempeuh sit nei lo in ah a vekin ah Ukraine te gam khempeuh a siat gaih dongin ah kikap ding hi cih bangin ah vauna a neih maw. Ahi zongin ah nuclear pen ama i lampi a tawpna ci mai ni mate, ama i tawpna a gelna hi bekin ah tangtung ding hi cihna zong om lo. NATO gam kipawlna sungah a lut theih kei leh ama i gelna Ukraine in ah pen a nuclear bawl nuam hi leh pen ama i a nuclear bawl theih nading pen van mate, a kisam pen nam kua bang nei khin ta in ah amau pen bawl thei lo mahmah ding maw. Bawl ahi zongin ah hih nuclear bawl zenzen uh hi leh pen Russia te in ah bang gen hiam cih leh nasia takin ah van neih a vekin ah a sit nei lo in mate, Ukraine gam sung pen kikap tum ding hi cih bangin ah vauna a neih. Zelensky in ah ama i gelna nam nih ci ni mate, NATO gam a lut theih nading phalna a ngah leh ci ni, Russia te in ah amau i gam neih sunsun mate, amau i laksa gamte pen amau in ah ngah ding cih bangin ah thukimna ci ni mate, tua bang neih zenzen hi leh a khawl ding mate. A nihna pen NATO gam kipawlna sungah lut theih nading NATO gam lam panin ah letkhanna mate, phalna a ngah kei leh pen ama nuclear bawl kik ding. Ahi zongin ah Putin in ah hih ama i Zelensky i teel ding nam nihte pen bangmah thukimpihna nei lo mate. Ni tu gam sung na lut vua le la i sang hi na khauh pai zaw ding. Nuclear na bawl uh le la hih ko zong nasia takin ah thautang neih a hoih teng pen na neih sunsun teng tawh kikap mate. Russia te a ka neih khempeuh uh tawh zong kikap ding hi cih a gennate om lai ahih manin ah Zelensky pen bangci dan in hong kalsuan to ding hiam cih zong a lunglut huai mahmah khat hi maw. Tua ahih manin ah hih Zelensky na tawpkhakna nuclear hong lawn, nuclear thautang pen hong bawlkhia zenzen hi le pen a pute in ah nasia takin ah kap ngam lel ding maw. Nung in ah bang lawn hiam cih leh obsolescence ci in ah a nasia mahmah te zong lot beh lai in a nasia takin a khauh pai ci maw. Tua ahih manin ah Ukraine lam panin ah nuclear bawl zenzen uh le pen Russia in ah pen dawm vet lo ding cih bel i theihsa tek ahih manin ah Zelensky in ah hih a khatna mate NATO gam kipawlna sungah lut theih kei le nuclear bawl taktak hi le zong ama dingin a hoih tuan lo ding mate. Tua ahih manin ama dingin lampi pen bang dan in ah hong zong ding hiam? Ama lam pan i gengen hi US lam pan zong thu tampi hong sai in cin maw. Hih vai ah a Pu Trump kah ding bek mah zong ama dingin lampi zong kihong khat, kihong in teh cih zong kigen ngam lian ken ahi zongin ah la tampi tak bel Pu Trump in ah hong sai zaw kha in cin maw. Ahi Ukraine lam panin ahi nuclear vai a genna va pen bawl taktak ding mate. Amau in ah khensatna nei in ah bawl ding hi le pen a nuclear a neu zaw ci di a, a neu le a gol om tawh mate nuclear kigen ciangin ah hih a neute bang pen bawl le uh pen hun tomno sung kha khat kha nih in ah kibawl zo ding hi ci in ah hih Ukraine lam panin a gen uh maw. Pawlkhat ten a um lo ci ding hi a, hih a nuclear pen hih kha khat kha nih in bawl zo ding hiam ci in ah a gen le a huiphan zong om in ah hihte vai ah pen Ukraine in ah hih ko kha khat kha nih sung in ah a vat le dah kicing in zong nei tua bek tham lo in ah pilna lam zong hih ciang a bawl zo ding a pilna nei ung ci in ah amau lam panin ah genna nei. Hih media pawlkhat ten ah media lam panin ah Zelensky mate Ukraine kumpipa pen a thudotna interview na vuah bangci dot hiam cih leh hih Russia le hih Ukraine na kikapna uh vai ah pen hih no Ukraine lam panin ah a no lam panin ah NATO kipawlna sungah no pen lut thei ding in ah Russia ten a no i gam sungah hong laksate uh gamte pen tangsak in ah amau a ding gam in ah kiciamteh bangin tua dan in ah galveng zo ding hiam ci in ah media lam panin ah dotna nei hi. Zelensky in ah bang gen kik hiam cih leh NATO gam ah pen a lutna nei hi le ung pen hih galvai ah pen daihna pen om thei mah ding hi. Ahi zongin ah a kuamah in ah a na lut un cih bangin ah hong gen cih bang hi tuan kei. Tua panin ah hih galvai ah pen ko Ukraine lam panin ah gamdang mi UN hi ta leh US lam pan mi khat peuhpeuh ci ding mate gam khat peuhpeuh i bangmah genna hong nei lo in ah amah i gen nop dan hi le pen mi khat peuhpeuh in ah hih no pen NATO a phoih un, NATO kipawlna lut un la, Russia ten ah amau i laksate pen tangsuak hen, tua hi leh na lungkim uh diam cih bangin ah dotna mate, a cian dotna ahi zongin ah a gawmtuahna galdaih theih nadingin ah tua danin ah hong gen kuamah om lo mate. Hih vai ah pen Pu Trump in ah ama i deih dan zong hi kha thei in um ing. Hih danin ah Pu Trump hong kah tak ciangin ah hong gen hi le pen ko Russia la, ko Ukraine lam pan ah ka lungkim ding uh hi a ci nuam mate. Pu Trump in bel ci lian sam ken ahi zong i gentehna maw. Khat peuhpeuh i mipi i leitung bupi zahtak ci na bel a diakdiak UN le US hi lel in ah tawpkhakna tua gel khat peuhpeuh in ah hih bangin ah genna hong nei hi leh ka sang zo ding uh hi a ci nuam maw. Hih bangin ah kuamah in ah hong sem lo hi ci maw hih Zelensky in ah. Hih Russia te in ah hong tengsaksa uh mate. Tuate pen hih upadi, Ukraine i upadi tawh hi le pen amau i nemi hi kici thei ngei lo ding hi ci maw. Tua pa Russia in ah ko gam hi, ko i ukna nuai hi bangzah takin ah a ci zongin ah ko i upadi tawh kituak bangin gen hi le hang pen Russia te i nemi, Russia te i gam hi cih bangin ah kici thei ngei lo ding hi. Ahi zongin ah ko i lunggulh mate, ko i Zelensky gen ah ko i lunggulh lam ahi le pen ko pen NATO a phoihhuan sungah om ding Ahi zongin ah tua gam pen amau gam hi pah hen cihna zong hi lo in ah, a gen nopna hi leh pen amau i lakna sa ciangciang pen hih ci koih phot lel ding hi hang a ci nuam maw. Ahi zong amah in ah a zi paw mate, ahi, a manlang theithei in ah a deih ahi leh pen gal vingsak photphot ding mate, gal kidaisak photphot ding in ah, ahi zong amah pen hih Russia te tawh gal daihna khawl ding in ah, Zurkengte pen NATO kipawlna sungah lut limlim ding. Tua hi leh NATO kipawlna te tawh kikop in ah hih lungchongzi lamah om photphot ding hi leh amah i lunggulh. Tua om photphot ding a nidang ciangin ah, upadi zui ci ding hi a, aman bang nilan tawh bel lak kik sawm hiam cih gen liat luatna nei kei in maw. A kido kikapna tawh la kik ding cihna hi lo zaw in ah, upadi a hiah ci ding hi, tua dan zui in ah hih amau i gam a hisate khempeuh pen lak theih ding in ah gelna pen nei zaw ahihna gen, interview tungtawn in ah gen behna nei lai maw. Zelensky i lunggulhna bel hih bangin ah, ahi zongin ah hih gam tuamtuamte panin ah hih bangin ah om un, hih bangin ah thukimna nei un ci-in ah kuaman in ah genna le galvai daihsak ding pen kuamah in ah vaihawmpih lo hi ci-in ah Zelensky gen maw. Hih bangin ah vaihawmpih uh leucin pen kithukim ding hi, ko Zurkeng lam panin a baihsa hi ung a ci nuam hi in ah, ahi zong US hi ta leh, UN lam pan hi ta leh bangmah genna mate hih tawh kisai hih danin a vaihawm un ci-in ah, genkhia paukhia kuamah om lo hi ci-in ah gen maw, Zelensky in ah. Hih Russia le Zurkeng pen a gamdang no, gamdang pawlkhat, gamdangte in ah, hih kido kikapna pen khawl un ci-in ah hong gen ziau hi uh teh. Ahi zongin ah koici khawl ding, bang hangin a khawl ding, bang khat le khat i thu kikupna, bang khat le khat i deihnate genkhawm in ah kithukimna bawl ding cih bangin ah kuamah pau lo hi uh teh ci-in ah Zelensky in ah, mi khawn nei mate, bang hangin ah, hih bangin ah sapna ahi zongin gal daih theihna in hih bangin bawl un cih danin hong hih lo nei uh hiam ci-in ah a genna nei maw. Hih kido kikapna khawl theih nadingin ah a kisam penpen in ah bang hiam cih leh, amah khan ci-in ah hih ka kido nawn kei ding uh hi, ka kido uh leh cih bangin ah amah khan mate, tua kisam mahmah, tua kisam pen hi ci-in ah Zelensky gen behna nei lai maw. Zurkeng gam pen Russia te in ah a ut bang un ah hong teng in ah hong kap nawn loh nading amah khan ciat cih bangin ah tua dan, hih kido kikapna khawl nadingin ah amah khan pen kisam mahmah ahi hi ci-in ah, dawnna nei maw. Hih kido kikapna sungah ama i lunggulh khat ahih leh bang hiam cih leh pen amau a hu zo ding gam in ah, US cih bangin aman a lamen lo maw, ama i lamet penpen pen NATO kipawlna sungah amah lut ding, tua hi leh pen ahi security lam panin ah NATO te in ah amah khan pia ding in ah, a kuakua in Russia hi zongin ah a na hih lai uh leh cih bangin ah mate NATO kipawl khawm te in ah dal khawm ding cih ama i deih mate, NATO kipawlna te in ah amah khan hong pia un, no kiangah hong lutsak un ci-in ah, tua pen amah a nidang pek panin a deih mate, Russia te i deih vet lo hi, NATO kipawlna sungah lut ding pen aman tu dong mah gen bel in a nei in ah, tua bek tham lo, tua bek mah zong a lamet hong suak maw. Tua interview na sungah a gen mah bangin ah NATO gamte in ah amah khan hong pia un, hih lungchongzi lamah, tua hi leh pen Russia te in ah ko i gam pen hong kekkek, hong la ngam nawn lo ding hi ci-in ah, media te i thudotna tungtawn in ah genna nei beh lai hi. Hih danin ah, mate NATO gamte in ah lungchongzi lam amah khan hong pia in ah, hih bang i hih kei a leh pen, hih Russia te pen hong kipan semsem ding. Tua bek tham lo in ah hih kithukimna om lopi in ah hih kido kikapna pen koici khawl zawh ding hiam ci-in ah ama lam pan ah gen mate. Tua ahih manin ah hih dan teng hong gen suk tak ciangin ah, amau Zurkeng lam panin ah zong baihsa nawn lo. Hih kido kikapna vai ah zong pen hong sawt sim ta mate, a kum 3 val bang hi to ta ahih manin ah kido kikapna khawl theih nadingin ah amah khan ciat mate om leh pen, hih Zurkeng lam pan amau khawl nuam mahmah ta uh cih a kilang ta mate, hehpih mahmah ta cih zong hi mai ta. Tua ahih manin ah i et suk tak ciangin ah pen, Zurkengte pen haksa sa lua ta uh ahih manin ah, tua bek tham lo mate hih Putin i zat galvante zong pen nasia lua mahmah ta ahih manin ah, Zurkeng lam panin ah zong dal zawh nading zong baih nawn lo ding. A galhuhna vive mah tawm a kipan uh ahih manin ah hih USA te, UK, Germany cihte i huhna bek mah tawm a nungta ci dei mete gal a nang zo thiamthiam bek uh hi in ah tu-in ah hih galvan lianpipite Russia te in ah hong lot phei gawp tak ciau ciangin ah a baihsa nawn lo mete nuclear te i nuai, nuclear sen dektakte mah hong zang ta uh ahih manin ah a zurkengte mahmah din zong lem nawn lo mate. Gal pen a hih theih nak leh amau bel pumkhawl ding zong lah ut tuan sam lo maw. Amah khan longchongzi lamah nasia takin ah kithukimna a neih masiah uh pen zalah a khawl tuan in bel uphuai tuan kei in maw. Russia lam panin ah zong kido kikapna te sungah nasia takin ah hih zurkengte i gam sungah zong mate nungin ah nasia takin drone a za a sim bang tawh kapna nei ngengek bek tham lo hypersonic mahmah zong nasia takin hong zatna hangin ah hih Zelensky zong baihsa nawn lo mate tua gensa mahmah tua hi in ah hih NATO gam pen muang mahmah cih a gensam hangin ah nungin ah ama i huang khan ama i genna a pen ko pen US lo tawh pen bangmah matut zo lo ding, mai nawt suak zo lo ding hi ung ci-in ah a genna om mah bangin ah tu-in ah sawt lo in ah Pu Trump in ah zong kumpi hong ngah to le pen hih zurkengte i galvan vai ah pen tampi tak mah huh nawn lo ding. Tua bek tham lo Pu Trump in ah zong pen nai 24 sung ka mansak zo ding hi a cih pen hih takah Zelensky genna tungtawnin ah bang kimu thei hiam cih leh hih Pu Trump a dingin ah lampi a lang ci nei mate, zia khai nong cih danin ah tuat hi lehang pen Pu Trump in ah a khat panin ah za kikal hih zurkeng le Russia pen daih theih nading a nambat bangin tuah leng 50 pen Pu Trump a dingin ah a man khinsa suak. Tua i gen nopna in bang hiam cih leh Zelensky in tua genna sung tengah ko pen NATO gamah lut ding, Russia lam pan amau i hong laksa gamte pen amau a dingin ah a khensatna kinei ding cih danin ah hong gen hi leu cin ko pen ka lungkim ding uh hi ci-in ah gen suk mate. Tua hi in ah Pu Trump in ah tua bangin ah thukimna nih hong ci suk le pen zurkeng lam panin ah amau a ready sa mate. Pu Trump in ah sep lai ding a lang a man khinsa suak mate. Tua hi in ah a lang khat ah Putin tawh amau kikup ding bek thuam lai. Putin kiangah gen hen la hi leh Putin in nial ngam ding hiam? Putin in ah bangci dawn kik ding hiam? Putin pen against hih no NATO gam na lut peuhmah le cih tua bek tawh zong nasia takin ah gal kikapna a om hi in ah zurkengte pen NATO gam kipawlna sungah lut ngam lut zo ding hiam? Trump in ah Putin tungah hih vai-ah a sem zo diam mate? Putin in ah bangci dawn kik ding hiam cihte pen hong lunglut huai to semsem ding hi. Tua ahih manin ah hih bek mah in ah zong galdaihna hong nei thei baihsakin kei bang zong a lamen hi ing. Tua hi in ah amau gel thukikupna, thukimna om masiah peuhmah pen galvenna om lo ding. Pu Trump in ah zong galdaih theih baih nadingin ah nai 24 sung a cih mah bangin ah hih vai-ah Putin le Pu Trump kiho nading tua bek mah in ah thu hong khen ziau ding maw? Zurkengte pen ho kul nawn lo. Amau NATO gam sungah pa ding, lut ding, tua hi zaw amau i lunggulh pen maw? Tua ahih manin ah hong tung ding January kha panin ah Pu Trump kumpi hong tokhom hong tut tak ciangin ah hih Russia le Ukraine vai bangci danin ah galven nading na hong semto ding hiam cih hong lunglut huai mahmah ta hi maw? Tuni-in ah thuthang i gen mate, Russia le Ukraine vai, Zelensky i ama lam pan a galven dan ding le ama i lunggulhna a genna interview na tungtawn a genna tua zah i sak ni na maw? Mailam ah zong zomto zel lai ni la, hong etsak tangtakte tungah zong lungdam mahmah hi leh.